Durus, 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 Palungguh, Palungguh Ratu. Menawi sampun tatas, sampun siaga sami pangkagi ayas. Tamiu jagi pacang rauh iraga riki Ratu. Ritatkalané sané mangkin yadnya panyenukan Ratu, durus, durus, tunas durus, nugra titiang Ratu, sesuunan titiang Ratu Dalem. Patut sakadi atur belin titiang. Indik pidabdab karya druéné mangdané Palungguh Cokor Ratu medal, medal mungkin. Kenyong guminé, Tut. Nah, saja. Sahananan kumatat gumité té sing ada. Ari Ratu, inggih titiang, titiang parek. Nah. Oh iya, nyén titiang tuna. Tuna priyatna, sikan titiang parek kene Ratune sareng kalih. Durus, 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 Ratu. Ngelah lampah ing Sang Wiku Ang Pati. Inggih, inggih, titiang. Inggih, sapunapi? Inggih, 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 titiang wantah sairing, Ratu. Napi, napi? Nah. Nah, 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 Paman, Paman, kema nyén cai netesan minakadi. Om ditu di jaba nyén, Paman. Nyén ya teka, nyén ya rauh. Luh. Inggih titiang. Yén tan salah pamargina yata. Nah, yén tan iwang Ratu nyingaken Ratu. Yata yohana maklak yata rasa-rasa dini. Kadi rasa ada kelip, Tut. Oh. Saru, saru. Nah, saja. Oh, dia Sang Hyang Bayu hanglinus ya, Tut. Wih, Sang Hyang Bayu nglinus sing kadi anginé mah menah saja, Tut. Apa Tuhan ya hana tanu ya, Tut. Tuh, tuh. Nah, saja ada bakal ngrauh rai déwék mai sing itu. Inggih. Ola makani kita tan kasepan. Inggih patut, sapunapi? Menawa hana jak macorah ya, Tut. Nah, pang ten pang sing pelih nyén sing itu. Bener. Nah, tepatén jago-jago pang sing nyatmo corah né teka mai. Pang sing awak. Nah, pang sing ya ngusak-asik ritatkalané raga ngaturang yadnya dini. Do tuna siaga. Nah, saja. Inggih. Inggih, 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 inggih. Sapunika janak, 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 Ratu. Yé, raja, duh, duh, duh. Nah, ditu ngiring itu. Oh, beli nangro dini. Nah. Nah, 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 pang beneh, pan, pang beneh. Sudah, jero. Nah. Ini malah. Lén saja. Liang mulai raga mayadnya harus meliang-liang. Sing dadi mau sesebet. Bekenyung tuh, nah. Nah, saja. Ijong. Tadi ini. Ah, benar saja. Nah, itu, itu, itu. Nah. Aduh. Ah, jangan tegar. Lo jungkling lo kéné pas banget. Cara rerong. Jet, jet, nya, kécén dék jet téh. Ego lang jet. Yang penting bani. Ah, itu coba. Lemuh, pang lemuh. Nah. Bangkiang, kadi remé gelondongan. Aduh, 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 aduh. Wih. Sugro, sugro. Nah, maneg, maneg, maneg. Aduh. Tunas sugro titiang ojah sekadi. Atur pawacanan Palungguh. Hei, déwa, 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 ya. Sarwa petak, déwa sarwa putih. Oh, taya maneg-maneg rebuhun ya taya. Sira brahmana sida karya, ata tanya kelawan. Kangwang, kangwang, untung marung ngigel, déwa. Yo, aduh, déwa ayo. Sarwa putih. Menang dumun ngigel, beli bos malih bé ngigel. Mangkin kari nak mataken menang dumun. Nggih, durus, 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 atuh. Anake déwa mapan cuh, kadi pamargine déwa niki. Oh, iya, saking meni nyata, Déwa. Nah, pang tan pelih titiang narka, pang tan iwang titiang dados pinaka pangemit yadnyane riki. Titiang mataken ring ragane saking napi pangrauhe. Oh, apa yata marmitangan tedateng rikalaning ingulun lanangun ikanang yata. Apa ne mawin tetujone dewane mai ada ne di nama karya cara jani. Lawakaning sira brahmana sida karya mawuruh yata kedatengan. Panguning, panguning Ida sesuunan titiang. Inggih, matur, matur Ida, Bu. Ulun saking Keling. Purwadesa wan ulun. Tuh, kinon Ida Betara Iswara. Ngawe pala bungkah, pala gantung. Iwak sukuru. Kinulihaken pinaka sarananing upakara. Upakara. Katur. Katur dening Sang Adwe Karya. Muga-muga. Mugi-mugi. Paripurna ikanang yadnya. Ratu, Ratu. Naweg, naweg, naweg titiang Ratu, Ratu. Sing Sang Hyang Ngemit Yadnya Palungguh Ratu. Titiang puniki boya nénten tios. Pangrauh titiangé saking purwa, saking kangin rauh titiang Ratu. Inggih patut titiang kaduta olih Ida Hyang Iswara, Ratu. Oh, kaduta dening Sang Hyang Iswara. Inggih, santukan Ida miragi wénten yadnya iriki ring Pucak Sari, Ratu. Inggih patut. Titiang makta puniki pala bungkah, pala gantung, pala wija, iwakipuné asukura, Ratu, sampun sami tinolah punika. Dumugi sané bakta titiang puniki, mugi-mugi sida mawiguna ritatkalané Ratu ngaturang yadnya riki ring Pucak Sari, Ratu. Inggih patut, patut. Patut pisan, Ratu. Nah, saja. Tuh. Tuh, gargita, gargita. Tuh, Déwa Ratu liang, liang nak buka tiang. Cening, cening Déwa. Oh, iya, kami kesamuakena yatu panyarengan sira Brahmana sira. Tak batik sing sangkaning pamarginé Déwa né saking kangin. Mulihné madan kerahayuan. Yo, tiya barake, enak kumanyuk yatu marang. Nah. Apan joh, I Déwa né mau mamargi, mau jalan ngiring-ngiring tampakan ragan Déwa né. Sakémaon ledangan genah. Yang ni genah. Keskosekan kidik, durus-durus lagi. Nah, jani pada ngigel lembin. Sampun, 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 sampun. Déwa Ratu sugra titiang. Nggih, nggih, titiang. Iya, iya, katon, ya, temuan tamiu, ya, temuan. Wih, malih wénten tamiu, Ratu. Nyambung, nyambung, apa dana tamiu? Lihat saja, Tut. Iya, iya, binatangnya, ya, temuan. Dados bobinan pisan. Nah. Menyalawi, menyala. Ini suka pita-pita. Cari dong. Aja. Cari hong, Jek. Ah. Lanjut, lanjut, terus. Uduh, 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 Déwa, Déwa Petamiu. Om Swastiastu, aturan titiang ring tamiu. Kangguang, kangguang malu mundur, Déwa. Pesanakan, pesanakan Déwa malu. Iya, iya, saking ngene iya, kita, Ratu. Nah, nah, uli dija, uli dija, pusaka ngrauh Déwa. Wonten apa kaya danan dateng ri kalaning sira, welas manusina kaya angut di ati kanayan. Apa ni mawinan Déwa mai, apa dane sengos nak mok karya? Apa tu tujuan Déwa ni? Wonten sira brahmana sira kaya hamura. Ora kena jatuh. Pang sing yen salin arsa nak muka Ida. Raosang, raosang jani matur, matur Déwa. Abik pakulun. Saking Keling Daksina, Désa Ingulun. Inon, Brahma Ratu. Oh, dia duta dia yang Prabu. Inggih patut pisan. Paran diri pada. Nah, santukan Ida taler miragi wénten yadnya iriki ring Pucak Sari Ratu. Kantun titiang taler tandra. Ratu sapasira puniki tetep. Banyak kesami. Wéh, liu ngampung apa adané, ha? Pala bungkah, pala gantung, miwang iwak. Jaga katur marikanang sang angun yadnya. Moga-moga sida raharja marikanang jagat. Duh, titiang taler makta pala bungkah, pala wija, pala gantung Ratu. Iwakipun asuku. Kanika sanga kena cukup. Wonten yang gargita nyata ritual sira brahmana sira. Duh, suksema, suksema titiang déwa pinaka mabaju bang, baju barang. Iya, tiang mapan sira yang Brahma, yatu kerja nugraha. Nah, patut. Dumadak dumadi ki déwa pinaka duta, pinaka utusan, mamolih numadan kasukertan karahayuan. Wéh, panugrahan yata makaning sida paripurna yata. Dumadak dumadi. Napi sané bakta titiang puniki sida mawiguna tur maning yadnyané Ratu niriki mamargi antar tur sida purna labda karya Ratu. Wah, mangkana lah anak. Mayat jatuh malah wonten ing priyan. Déwa, déwa, para petang jana mayang makejang, masanakan, masanakan, déwa malu. Margi alon-alon. Sakémaon, aksana antuk genah panyangran titiang. Lén mula pangiring Ida Batara Brahma. Ya padat-padat. Atén kanggo makan. Tahu marah to. Nah, nah saja. Inggih, inggih, sapunapi, sapunapi, Ratu? Wah, tiya bina kang kinangsan sira Brahmana sira. Tiya sepisan pakayune Ratu ne sane mangkin. Sapunapi, sapunapi, Ratu? Iya, dari nasa-nasa hanyu banyu. Nggih. Tahu ya to para putra. Menawi ling kadi rasa klepet keneh titiang. Saja. Mirip nyin ya teka rauh ne jani. Rama kaning tan kasepan begitu. Inggih titiang, sapunapi? Wah, enak sangra ya to tamu ya to datang. Bang Yang, Bang Yang sareng titiang sareng adi titiang pagi patang ngeleh nyangra tamu. Waduh, waduh. Wih, waduh. Matios saya wakti Ratu, matios saya wakti busana. Déwa Ratu alon-alon beli, alon-alon beli. Lén kadi rasa ayah-ayah beli ninggal-ninggalan beli. Nah, yén kéto ada lu ada mati. Nah. Né suba, Pak, suba nampek, nah. Nah, ya. Nah, kenyang, kenyang, kenyang. Ulung lengisné lo, apik ulung-ulung. Pang luung énggolanné, pang lemuh. Pang benah bener tanggung. Oh, antian awas-awas dari para mandi. Sira Brahmana sira. Duh, inggih sapasira menawi ngrauh niki, Ratu? Oh, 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 ya, ya, tamu walu para. Om Swastiastu, aturan titiang ring tamiu sané wau rauh. Watian manuk lemupun yata, Wira Brahmana Sidakarya katetanya. Nah, jantos, jantos, jantos dumun, mararian dumun. Titiang jagi mataken ring ragané puniki. Oh, makaning kita mawuruh, yata kinurut Brahmana Sidakarya, pangurut yati kanang yadnya marawanten ing pucak. Mangdané ragané sauning ring sikian titiang puniki, titiang puniki boya nénten tios Sang Brahmana Sidakarya pinaka angemit yadnyané riki, Ratu. Wah, iya mangké kinurut nata tanya. Saking ngendi jata kedatuan? Nah, pang ten iwang titiang ring ragané, titiang mataken sané mangkin saking napi pangrauh ragané puniki. Apa prayojanan dateng yata di kalaning mula nambut ya. Malih pisan napi tetujon ragané ngrauh titiang mriki ritatkalané titiang wénten ing yadnya. Oh, makaning sira Brahmana Sidakarya kamuruh. Wah, warah kena, warah. Mangdané titiang sauning durus, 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 durus. Om Swastiastu. Mas Nugroho, Om Swastiastu. Ulun saking Kenéng, Paksima Désa, uwaning ulun, Ida Betara Mahadéwa. Tiang lunas tiang Mahadéwa. Tiang Mahadéwa, kocap. Nunas nugra titiang, nunas nugra titiang saking kauh. Mabusana jenar, mabusana kuning titiang. Titiang kautus ring Ida Sang Hyang Mahadéwa. Angawa pala bungkah, pala gantung, iwak alaku dada, pinutanaken pinaka sarana katur ring denira sang madué karya, moga-moga mamangguhang paripurna kasukertan ikanang yadnya. Nunas nugra, nunas nugra, titiang Ratu, sesuunan titiang. Titiang saking kauh makta, napala bungkah pala gantung, wénten biu, wénten nenas, wénten nangka misi plastik. Ampura niki. Iwaknyané kocap Ratu, ampura dumun. Iwak ané kocap Ratu, sané alaku dada Ratu. Wah, dia maka sama yata salining bumi. Inggih, inggih. Wah, dia pun pengin kauh yata. Inggih. Sami bakta mriki saking kauh Ratu. Napi pinaka yata sarananing upakara. Inggih, patut, patut. Sami, sami pinaka sarananing yadnya iki. Ratu, Ratu. Wah, kian kargita yata rituas. Tuh, kasih rasa. Liang, liang anaké buka tiang. Hyang Mahadéwa sampun lugraha. Nah. Wah, iya lamakaning sida paripurna yata kanang. Betara Mahadéwa sampun suéca ring iraga. Saking napi niki, saking napi? Saking napi? Lempuh banyak. Yang pamit nggih, semua, semua. Yang pamit. Mriki, mriki, cuman mriki. Mriki, cuman. Mriki, sama. Kéné suba, tumbén, tumbén ngayah sakit nganti bangkiang déwa. Sing dadi kéto beli, injep, injep, injep ubat. Ahem, ahem, tamu ya wau parade. Om Swastiastu. Oh, dia manak-manak remuku. Napi pang rauh ragané? Apa prayojanan dateng di kalaning sira Brahmana sira karya, angumit ki hati janaya. Napi tetujon ragané rauh? Rama kami mawuruh riyata pira lah, enak kawistane makena. Nggih, durus, durus, durus. Akan saking utara désa. Tunas lugra titiang Ratu. Ratu sesuunan titiang. Sadurunge titiang matur ring linggih Palungguh. Titiang aturang pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Saning utara warnanya selem. Déwanya Batara Wisnu. Nunas lugra titiang-titiang saking utara désa. Titiang sarwa selem, sarwa ireng. Nggih, terus? Wah, nganing yadnya ngawe pala buah pala gandum. Ngawatning akeh ring ganing. Waning wénten karya mangning yadnya. Titiang saking padan utara désa kutus ring Ida Betara Wisnu. Titiang makta pala bungkah, pala gantung. Iwaknyane sadaging segara. Wah, iya, iya, kita nyata itu masih rahmat. Wah, ya, dari satu lagi. Mula nami nyata pinaka srananing upakara. Anggen titiang jagi pacang bangun yadnya, niki sranane yadnya. Oh, yaning samangkana. Suksma dahak ciatur kinaturan sira Brahmana sira. Yana sapunika. Atur Ratu Dananing Sang Betami. Parama suksma aturan titiang ping banget ring Ratu. Sampun ledang kalem nyarengin napi wastane yadnyan titiang. Ora kaya sira Hyang Wisnu yata kerta lugraha. Yen ira yata kakarya marwatane wicaksana. Sampun Betara Wisnu taler mijayang apa wangsuh padan Idane. Lan yadnyan titiang iriki ring Pucak Sari taler Ratu. Yen makane lah kena kumanyek yata marwatane. Yen sapunika durus, inggih, durus, sama titiang Ratu, sesuunan titiang. Menawi wénten kirang titiang, titiang nunas. Kenyot. Manis. Kenyal iki, kenyal iki. Aku jelas-jelas. Inggih, Ratu sesuunan titiang. Swastiastu. Aduh. Inggih, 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 titiang, titiang Ratu. Wah, katon nana tawi wah Ratu, Ratu Ratu. Menawi malih wénten jagi pacang rauh Ratu. Wah, iya bina ya tu kabusanane. Duh, matios pisan saya wakti busanannyane. Ya, saking ngene ya tu kang tawi. Mih, mih, mih. Saja, saja tu. Ya, ya, ya. Ya tu tangsek aku tu. Tinanyane. Inggih, Bang Hyang, Bang Hyang titiang natas Ratu. Takon nyembli dong. Aduh, duh. Wih, saja, saja sing lempas baos Ida Hyang Brahmana, duh. Inggih, inggih. Jak sarwa poleng, sarwa campur busanane. Ah. Sing keneng ben, duh. Ling ijo kadén nene. Campur-campur. Ah, antos, lalu antos pang selak. Adah, ngidem anu. Aduh. Sing idem. Nggih. Kuang tidur. Menawa kiat tapi. Ai, ai, ai. Déwa Ratu ya. Ya, biasa lho, Ratu, ya. Ah, saja. Ah, benar saja. Oh, né mara merata né. Jak langsing-langsing né. Mirip kuangan vitamin, mirip. Ané tuni lén. Gemuh-gemuh ané tuni. Nah, jani yo. Ah, né jani lén langsing-langsing né. Nah, jauh mah kalet kangin. Isin ini benehné jani gending. Makenyem, Dik, makenyem. Nah, itu tuh harta sing nyama makenyem. Ning langsat. Nggih, nggih, pesanakan pun, pesanakan. Wah, wah, ya, cocok. Dahat, ya, sira Brahmana sira. Yan asapunika atur ragane ring sikian titiang. Titiang aturang parama suksma ping banget. Sampun prasida ragane nyarengin yadnyan titiang riki ring Pucak Sari jero. Mugi-mugi sangkaning jinaturanta para sabuh. Ngambuh kerta dirgayusa ya tukang jagat raya. Dumadak, dumadik apa nika waktune? Dumugi. Jam makejang dumugi. Mulih dumadak karahayuan. Sareng sami, utamane riki ring Panjak Batu Lantang, Ratu. Anging kasama kena juga sira Brahmana Sidakarya. Inggih, sakémaon. Aksamang, aksamang sikian titiang antuk panyanggra, raga nuru. Menawa ana kirang langkung unjuk lungsur ya tukang genah ya tuah. Menawi kirang unjuk lungsur genah titiang nyanggra, ragane puniki ping banget sisan titiang pangampura jero. Iya, tani makanalah anak kumangin jatuh malu banten. Duh, yén sapunika sané mangkin durus-durus pamangkin. Durus-durus, alon-alon, alon-alon. Kanggiang, kanggiang masanak nggih. Nika masanak. Nggih. Merata, merata, tuh. Basah, basah. Ah, oh, si Duri, si Duri. Iya, lakone nguyuh. Adi Widyadara, Widyadari. Inggih, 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 aduh. Sané mangkin ayah progemal panyendukané. Nggih, dauh. Oke, Bo. Bo, udah. Nah, nah, Bo. Ring jero mangku lanang istri, ring tukang gong, pegalang, taler seka truna, asapunika taler ida dané krama Désa Adat lanang istri. Sang matur titiang matur, sampun untuk titiang, ring galah sané becik puniki sampun labda karya, inggihan Pepula Pali yadnya, taler titiang matur suksma ping banget puniki ring semeton titiang, Jagabaya Dulang Mangap, Provinsi, Kabupaten, taler Jagabaya Dulang Mangap, Kecamatan Petang. Ngawit sampun iring titiang mayah-ayah, taler ngantos mangkin. Taler titiang nganganin ida dané krama Désa Adat riki, wantah prasida ngaturin dahating suksma, taler inggihan transportasi puniki, setata Jagabaya Dulang Mangap nyarengin. Prajuru taler pangayah puniki banget pradé Kirang langkung antuk titiang banget titiang nglungsur pangampura. Matur suksma.